Tervist kõigile Grand Theft Auto fännidele, minu nimi on Urmas ja toon siis teile teeni kolm esimest missiooni, mis siis on vaja soovitada, et GTA storyga edasi minna. Mängin siis graafikaga keskmisega, enamus on high medium, FPS peaks olema kuskil 30-40 piiris, ehk siis täiesti mängitav, kui ma juhuslikult rekordin. Ilma rekordimist jookseb asi kena 50 FPS keskmiselt. Aga jah, mis siin ikka, läheme siis mängu ja eks ma katsun siis võimalikult palju juurde rääkida ja kui tegelased mängus räägivad, siis mina ise vahele üritan mitte vahele segada, et siis ei läheks osa mängust kaduma, nii öelda mängu elamusest, aga kui ma ise siin sõidan ja möllan ja mässan, siis ma üritan ikka juurde rääkida võimalikult palju, mis siin kanalil siis lõpuks toimuma hakkab ja nii edasi, aga seda kõike siis poole mängu pealt, et läheme mängu. Tegu on siis esimese missiooniga, kus ma pean siis Romani safe house'i viima. Ja mis siin ikka, lähme. Subtiitrid, neid oleks ka vaja. Kus need olid siit? Miks ma neid ei leia? Autoscan, stereo, display, subtiitrid on. No nii, see mure on ka muutud. No nii, hakkame siis sõitma. Nii, jah. Mingist hetkest nüüd pea. That is my camp depot, cousin. It is where I make all the money. Nii, Rooma näeb siis igasugu saasta suht välja, et ma teen ilgelt raha. You ever had two women at once? Four big titties to be playing with? Mr. Sam, that geometry, io teach you right, Čoveče. Ne mogu te kažet, da imam te. Cousin. This is the mansion? Just a temporary place. The mansion is coming, cousin. That's the dream. Follow me. No nii, ma arvan, ma kutseen ei hakka mängima, siis läheb asi väga pikaks. Et siis jääb teile ka midagi. Kui te ise otsustate mängida seda mängu, siis on teil ka siiski veel midagi näha. Peale selle, et on kõik. Et ma olen teie, siis te ei saa öelda, et ma olen teile kõik osa nii-öelda mängust ära näidanud. Et kui te ise mängima hakkate, siis on katsenid teil olemas vaadata, kui te neid viitsite vaadata muidugi. Aga jah, siin praegu seletab mulle, mis siin toimub. Nii, autosave, nii, siis paneme yesi, kirjutame üle, et ma siin ennem testisin. Mul läks terve eilne päev, noh, täna on reede. Mul läks terve eilne päev läks mul selle peale, et ma pidin nöökima, et mul ei ole nii palju kõvaketa ruumi, et ma saaks frapsiga lindistada ja siis ma mässasin ja möllasin, kord ei jää eli peale, kord ei loe Sony Vegas videot välja ja Googlest ka mingit lahendust ei ole, aga lõpuks ma leidsin endale nii-öelda solutioni, ehk siis nüüd asi toimib, aga sellest ma teen kindlasti mingi aeg õpetuse, ma tahan veel niimoodi ka saada, et Audi rajad tulevad kahele eri reale, ehk siis et kui siin tuleb selline probleem, et mängu heli on üle minu räägitava heli, et siis ma saan Sony Vegasest kenasti maha keerata asja. Ehk siis seda saaks siis selle Sony Vegasest kohe kenasti likvideerida. Aga räägime siis natuke sellest, mis mul siin plaanis on. Et plaanin teha siis erinevaid missioone erinevates mängudes. Hetkel on mul veel peale GTA 4 välja pakkuda, näiteks Mass Effect 3, siis Sniper Elite V2, Ghost Recon Advanced Warfighter 2 ja 11 veel.
Code 4 võin ka teha lähiajal, kuigi seda on väga palju tehtud. No nii, nüüd pean siis minema Hardware Store'i. Mis iganes raudvare seal ka ei ole. Raadio panen ma kinni. Doing some home improvements, Roman. You're going to build this mansion you tell me about? Oh, funny guy. We're going to get money. In America, you need money to do anything. You're taking me to a backroom game where I'll win all the dollars we need to really see this town. Nightclubs, women, titties! You can play, right? Ti si dobar u ovoj igri? I am the best. I kick all the asses that play me. They call me the janitor. Because you can't pay your debts and they make you mop the floor? Never or what, no. Funny. No, I'm the janitor because I always clean up. Nico, wait for me here while I go inside to clean up. Shit, I almost forgot. I'm giving you my old phone. My new number's in there. Call me if some Albanians show up in some shitty beige willet. Those are the guys I owe money to. Do not hurt them. I know what you're like, Niko Bellic. You and your debts, Roman. Uvek isto, nika drugačije. No nii, pean siis Romani nahka päästma hakkama siin. Et tal on mingid sepad siin, kes on tale, kellele ta on võlgu ja pean nüüd neid ootama siin, millal nad tulevad. Aga jah, mul oli siin jutt vahepeal pooleli, kindlasti jääb siin veel mitu korda, aga mis teha, et see ei tule otseses mõttes nagu päris gameplay, et ma küll mängin, aga samas ma räägin, mis siin kanalis toimub. Eks siis plaan on hakata tegema gameplay videosi erinevatest mängudest, no võimalikult uutest, võibolla võtan siin mõned vanemad mängud ka või mõne simulaator näiteks juurde. Aga nüüd ma pean jälle kõne vastu võtma. It's so quiet out here, Roman. You winning? Mol interesse da. Don't worry, I'm getting so many bullets, it's like I'm an AK. Mis ma cool? No nii, kõne on läbi, et jah, plaanin siis teha nii ühte kui ma teiste, siis üritan teha ka siin lähiajal lõpetuse, kuidas siis gameplayd rekordida. Ja mis programm selles kõige parem on ja mis on programmide eelised ja mis plussid miinused, et igal ühel on omad plussid, omad miinused. Ja võibolla siis natukene õpetan ka Sony Vegas. No nii, nüüd pean siis Romanile helistama. Mis nad kõnnivad nüüd läbi auto? No ei, mitte päris. No nii, nüüd Roman jookseb siis elu eest. Venad jooksevad autosse, kõrad, ma olen siit samas. Mõnus veel, nad oleks vend ikka kõrad otsa autost välja kiskuda venna ja siis siin samas maha killida kasvõi. Aa, nüüd pean mina... Aa, ma pean kaotama, mitte neid jälitama. Läheb sassi juba, aga ei ole siin midagi nii lihtsalt, et sa muidu kui sõidad ja mängid ja jutustad. Siin peab asi kokku jooksma, sellest suhtes. I mean, you're a distinctive man, Roman. Selles suhtes, et no nüüd ma räägin küll peale, aga mis teha, ma ei saa niimoodi, et siin kogu aeg katkestan ära. Et see ei ole nii lihtne siin, et sa lihtsalt mängid ja siis mulis, et sa pead veel ellu ka jääma siin. Oh yeah? We are at the bottom of the ladder, man. These dogs push us around, but they are not to be feared. We're here. Oh, you like your phone? Maybe one day you get a premium quality one like mine. Then you will have really made it. I can only wish. See you later, cousin. No nii, rääkisin siis, et see ei ole siin midagi nii lihtsalt, et muidu kui lihtsalt mängid ja jutustad ja mulis, et siin ei ole nii lihtne. Esiteks pead leidma mingi jutu, millest lihtsalt rääkida. Või siis välja mõtlema selle eelnevalt on ju täpsemalt, no mina teen siin põhimõtteliselt samal ajal kui ma mängin, siis samal ajal ma põhimõtteliselt improviseerin mingi jutu valmiseks ole, et millest nagu rääkida, et ma enam vähem nagu tean, aga siin võib juhtuda see, et mingist hetkest lihtsalt jookseb juhe kokku.
Ja ongi kööga. Nii, nüüd peaks Roman mulle veel ühe ülesande andma. Ja Romani tuleks vilkuma. Peab siis sõitma hakkama ja läheme, võtame naised peale. Nii. Ja peame siin kinni. Nii. Jälle see Romani sara, millega ma siit logistama pean. No läks isegi käima, ma võtsin, jäängi siia garaasi. No nii, siis lähme toome nad ära. Üritan selle raadio kinni panna siin. Pole nüüd umbes pool aastat vist. Ei, mis pool aastat. Terve aasta vist mänginud seda Grand Theft Auto 4. Et nüüd tuli hea mõte, et alustan enda channelit sellega, kuna siin videogamersi foorumis oli soov seda mängu, et tee GTA 4. Hey, I live on Rotterdam Hill up on Mohawk Avenue. You know where that is? I don't know why I smoked this. There is no rush. Nii, pean siis nad Michelle'i apartmenti viima, ehk siis korteris. How are you finding America, Nico? Not exactly what I expected. Nico, you know what? You need someone to show you a good time. Michelle, how about you? Mallory, stop it. Come on, you guys. You're both single. You're adults. Take a number, Nico. Hey, I'd like to see you again, Nico. You look like that kind of guy I want to get to know. You look like you just jumped off the boat, Nico. Handsome man like you should get some new threats. I think he looks fine the way he is. I don't think he even changed out of those things on the journey. How are you going to mess with this girl like a shot? I know you ask me, and I just don't get it. Thanks for the lift, Nico. See on juba nagu CS-iga, et jääb meelde kõik. Nii, nüüd peaks Roman helistama... Ei, Nico helistama Romanile. Cousin, I dropped the girls off. The friend gave me her number, but I don't think Mallory likes my clothes so much. I know just the place for you. It's on Mohawk in Hull. Go and get something a bit more 21st century. Nii, pean siis uue sajandi riided selga panema endale. Ja mis siin ikka, kihutame siis kaupusesse ja viskame mingid uued hilbud selga. Nii, saaks nüüd enne seda pidama siin, oh, kenasti post rakendus käsi pidurina. Nii, nüüd võtame siit poest kiiresti midagi, ma ei hakka siin mingit erilist shoppingut tegema. Võtame siit näiteks, vaatame mis see on, oh, käib küll, enter the boy, vaatame, võtame mingid uued dressid või ma ei tea, paneme siit kurat teksad jalga ja käib küll. No nii, enter ja laseme siit jalga. Nii. Auto käima, nüüd ta peaks selle Romanile helistama. Hey Roman, I got some clothes. It looks like they brought the stuff in from the old country though. We must take what we get. When the big money rolls in, then we will look real classy. Anyway, you have Michelle, classy girl for your arm. You should definitely keep dating her. No nii, nüüd siis pean Michelle'ile helistama. Ja nii, ma just eile tegin seda missiooni, aga ma üritan mitte liiga ette rääkida. Hey Michelle, it's Nico, Roman's cousin. Oh, hi, how's it going? Good. Now, I was wondering if you wanted to go out with me sometime. You know, on a date. Yeah, sure. That could be fun. Yeah, I'd like to get to know you, Nico. Why don't you come over to my place, whenever? Okei, nii nüüd helista mulle Roman muidugi. Nico, Cleaver has me cornered in the courts, under the L train on Firefly. What does he want? Oh, I can't think what he could possibly want, or why he'd be pissed off, can you? Come on, guys, let's be reasonable. Nii palju siis mis sellist. Pean siis Romanile appi tõttama. Vaatame, kas saame ta kätte ka või. Nii.
Okei, mida iganes. Sõidame edasi. Nii, kergelt läks lappama praegu siin. Nii kui libeda sõita aserid juba. Nii. Vaatame, siit peaks ka nagu saama. No auto ei pööra, absul täiesti võimatu sõita seda. Eks sõidame siis natukene ülbemalt. Ma ei viitsi mingit valgusvoolidest siin küll kinni pidama hakata, kuigi ma tahaks näha, kes viitsib GTA 4 niimoodi mängida, et kõik valgusvoolid peab kinni. Nii, ja Roman on siin samas. Nüüd pean siis ära päästma siit. No nii. Läheb tampimiseks ilmselt. No nii, killime veits. No tõuse püsti, ma saan sulle kõradi knokki tagud. Nii, järgmine veits. Kõrata võiks püstol olla, võiks kohe maa tõmmada. No nii, see kaklemine mul just kõige paremini välja ei tule. Aga ma loodan, ma jään ise ellu. Huvitav, miks ta ei blokki? That's all space to block. Ei tea, ma rohkem ei katseta enne, kui ma surma saan. Usso roisk. Kurat, lööd on maa nüüd. Oh, korras, edas. Edas kakeldan ma siin mängus küll ei oska, see on kindel. Nii. Kus see vära on siin? Kuskil peaks Romani auto olema. Miks ma pean seda venda jälitama hakkama? Aga jah, muidugi ma räägin jälle ette kõike. Aga noh, ilmselt natuke hiljem see muutub. These guys think that they're better than me. They think they can fuck me around and beat me up because there are more of them. Not any longer. Me and you, Nico. Me and you are going to show them fucking dirt and smashing my fucking stuff. Who does he think he is? Just some fucking petty Albanian hood. If I wanted to buy a stolen TV, I go to Darden. Who does he think he's fucking with? Balik Enterprises, that's who. We're going to the top, Nico. The top! For now, let's just try to survive, cousin. No nii. Ma pean siis taga ajama seda venda siin praegu. Ja loodan, et läheb see kord paremini. Elusi õnneks väga vähe ei ole. Surma nagu ei tahaks saada, siis läheb video väga pikaks. Siis ma pean ilmselt skipima sama koha peale. Et mitte ühte ja sama jura kõike läbi teha. Aga jah, näis, ma ei ütleks, et see video, ma juba teen poole pealt, et see ei tulnud mulle hetkel just kõige paremini välja, aga eks näis, kuidas see asja edenema hakkab, et võibolla ma teen isegi täna veel, näiteks Mass Effect 3 kohta ühe video, aga eks ma kindlasti arvestan vaatajate soove ka. Mida teile meeldi või mida te tahaks näha, et ma ei hakka ise lambist mingit jura siin tegema. Nii, kena puug oli mängus. Nii, kui õppes lihtsalt tuimast autost välja ilma, et ustki lahti teeks. Nii, lähme tammime selle sepa maa tasa siis. Loodaks, et vähe paremini kui eelmine kord. No nii, kõmm. Ei ole nuga kenasti. Nii ma ei taha ise siit korda lõpuda jälle. No nii. Lähen siis Romani autosse tagasi nüüd. See läks suhteliselt lihtsalt, kui ma siin esimest korda tegin, siis tuli suht fail, ma kukkusin ise sealt katusest alla. Ja siis pidin uuesti üles minema. Nii järjekordselt minnakse
Drive back to the depot. These bruises are starting to pain. Nii, järjekordselt minnakse läbi Romani autosse, nii kui Romani tervest autos ei olegi, mis on... No ma ei tea, kui koodi, mis probleem see on. They always try to squeeze you for everything. A man in Europe, another Russian. Bulgaris. He live on the Adriatic. Believed I owed him money when I did not. It made my life impossible. There was no avoiding him. Did you deal with him like you did Darden and Bleeder? He had too many connections for that. I had to leave. He is one of the reasons I came here. And to see your cousin, of course. Of course. We will have no more problems from now on, cousin. It is all plain sailing straight to the top for you and me. We will see if things are that simple. Thank you, cousin. I'll see you later. No nii. Nüüd olen siis... kenasti... kaks missiooni läbinud. Ma arvan, et sellest esialgu aitab praeguseks. Näis, mis teie soovid on, kas te tahate. Ma panen siia kommentaaride alla või videokirjeldusse, panen videokäimise linki, kuhu te saate mulle siis ideid saata. Samuti võib seda teha ka kommentaaride all. Plus ma siis panen mingi... Mul on videokäimise foorumis tegelikult on mul olemas link, kus kohas ma saan... Või no, kus kohas te saate mulle ideid anda ja plus ma kirjutan ise ka sinna, et mis mängudest mul on plaanis teha. Ja ühesõnaga, kui te tahate minuga ühendust saad võtta, siis seda saab teha videogamersi foorumis. Et olen seal siis sama kasutaja nimega, nagu mul on siis YouTube channel name. Ja mis siin ikka? Saveime kenasti mängu ära. Ja peatse jälle nägemiseni.